Hier muss man doch irgendwie herauskommen. Ihr hättet nicht kommen sollen, Michael Leroy. Mein Kommen war unabwendbar. So lautet die Prophezeiung. Es ist meine Bestimmung. Eure Bestimmung ist der Tod. Das ist das Schicksal aller Sterblichen. Ich bin aber nicht länger sterblich. Ich kann nicht sterben. Sterben ist ganz leicht. Das habe ich im Laufe meiner Existenz schon häufiger getan. Und nun bin ich zurückgekehrt. Als mordlustiger Messias. Als auferstandener Avatar. Ein göttlicher Diener für meines Meisters vorzüglichen Plan. Wenn Sterben so leicht ist, macht es dir ja sicher nichts, wenn ich dich jetzt wegpuste, du jämmerlicher Psycho. Versuchen könnt ihr's ja, Michael Leroy. Aber seid gewarnt. Glaubt nicht, dass das leicht sein wird. Denn unser sind viele. Wie schaut's aus? Die Spiele haben begonnen. Warte mal, speichern. Aus der Hölle. Aus der Hölle. Dieser Trottel krechelt um und rum. Super. Ja, Jack, komm gleich. Ich füll grad ein bissel auf. So, wie sollt das sein? Moment. Ich schneid euch die Leber raus. Pass auf, da gibt's doch ein besseres Areal zum Kämpfen. Hey, da haben wir ein bissel mehr Platz. Komm, gehn wir rauf. Ich schneid euch die Leber raus. Ja, noch einen Deppen. Aus der Hölle. Aus der Hölle. Faule Tricks und doppelte Böden, Leroy. Faule Tricks und doppelte Böden. Jackie Boy. Sterbt, Schlampe. Sterbt, Schlampe. Schlampe. Schau, das ist wieder Schlampen. Dies ist das Ritual des Messers. Wie, was hat er jetzt? Ein Bug. Haut er weg. Depp. Jawohl. So, wir haben die Seele, ein Prisma und ein Secret. Alle guten Dinge sind drei, wie wir wissen. Okay, Leute. Jack the Ripper ist abgetreten. Bei der Mondscheinsonate. So, dann fehlt mir grad noch das Seelentor. Und das befindet sich. Gute Frage. Aha, da ist. Jawohl. Rein damit. So, da gibt er was. Aber keine Opfergaben. Ja, jetzt hab ich vier verpasst, ja gut. Damit kann ich leben gehen. Pass auf, Maschinenblock. Und da haben wir gesagt, gibt's keine Opfergaben. Da gibt doch ein Dickerspall. In rauen Mengen. Aber hallo. So schon wieder was? Wobei, Sucher brauch ich gar net. Gibt's keine Opfergaben. Hey, Erzchirurg. Aha. Da oben war eine Tür. Da is zu. Was wird hier so gewesen? Ja, du hast. Der Depp nützt nix. Okay, Mona. Die Tür, wo war die? Da drüben. Mit einem gekonnten Sprung sin wir drinnen. So, da können wir jetzt wahrscheinlich durch, oder? Toll. Hey, komm durch jetzt. Bei die Feier, gell? Kann ma wurscht, ey. Tut ma ja nix mehr. Pass auf, das Gitter können wir nicht erschießen. Nicht, dass ich wieder übersehe. Ja, hier schon. Eine Echtform. Pass auf. Nur mal jetzt auffüllen. Und ab ins Gefecht. Okay, Leute, sind wir bereit für den Bossfight? Und ab geht's. Na gut, war schon wieder. Hey, halten sie ja nicht aus. Die Deppen. Ja. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das war jetzt Seele 101. Wird schon. 19 Stück noch. Oh. Hey, es gibt ein bisschen Nachschlag. Her damit. verdrog ich schun noch. Lampe, do sin mer. Wie er loslegt. Ja, die dunklen Seelen gehören mir. So, dann bleiben nur grad noch 18. Ich hab's. So, dann fehlt mer grad noch de Bolzen, oder? Kummt der noch? Ja, noch. Do gibt's ja noch so en Luder. Okay. Die Hälfte. Raus do. Bin ich grad warm. Ja, war nix. Depp. Ja. Die dunklen Seelen gehören mir. So, der Meisterchirurg. Der nagelt um und rum. Okay, die erste. Gott, do seht er gar nix, wo du hinspringst. Pass auf, do hinten. Gut is. Gut auf. So, wie schaut's dann aus mit dem Bolzen? Der wird langsam kommen. Ich hab's. Hier wieder. So, runtergefällt. So, Mann. Er sammelt hier en Chirurgen. Ich hab's. Ein bissel auf, do is zu, aber ich glaub, die kriegen wir sowieso nicht auf. War gar nicht so gedacht. Und da sind wir wieder. Im Raum Nummer 2. Ja, pass auf. Jetzt sind wir besser dran. Will ich mal rumprobieren. Raum Nummer 2. 124. Pass auf, da stellen wir die 1 ein. 1 heißt ganz unten, gell? So, das war die 2. Und da rum die 4. Schicht im Schacht. Das war's mit den Bolzen. Und bevor wir dann die Pause machen, holen wir noch Lebensenergie. Gantry Station, ja gut, die hammer. Den Schrottplatz hammer aa. Do muss ich hin. Jetzt hab ich insgesamt 164. Pass uff, zwo hammer noch. Diese Gaben bringe ich euch dar, o huldvolle Loa, o großmütige Loa. Ein spiritueller Handel für weiteres Leben. Ah, die Lebenskraft erfüllt mich mit ihrem wilden Feuer. So, des war jetzt der neunte Lebenspunkt. Un wenn mer noch e bissel Glück hobn, dann kann mer den 10. aa noch erreiche. Aber mache mer e Pause. Un die mache mer, ja, sag mol. Mache mer die mol do herum. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Moment, Buam. Dafür brauch ich aber Frieden. Geht des? Okay, Leit, dann tät ich sage, mache mer do e Pause. Un beim nächsten Mal mache mer dann weiter mit den Serienkillern. Bis dann un servus.